gabos. Yaon na sana sa pag-alalay yan sa tung mahal na Diyos. Ako Bicol Sinda, kita ika ako muot. Kadakol na talento mahigos asin mabuot. Puon kan pagkaaki hanggang sa nagdakula. Purong Bicolano na maurag sa lada. Mabuto na matabangan ng kasaraditan. Sa gabos na mga bagay may paninindugan. Daikuting kasupog ang hinalian ko. Ako taga Bicol na totoo ikukurahaw ko. Dawa labi-labi-labi na ang pagtios. Dai kita natatakot basta sa matanos. Ang gibo mo, ang gibo ko, ang gibo kang gabos. Yaon masanasinda, kita ika ako Bicol. Bago daikos, dai kita natatakot. Aldowning Saturday. Now, today is July 23. May disiplina sa Happy birthday. Happy birthday! kita ika ako Mga- Bicol. Ako Mga priority bills kan ako Bicol Party List, mga kababayan. ika ako Asin mga ako Bicol. dapat nindong linawon Bicol Sinda. na mga Bicol Sinda. requirements katakod sa paghagad ning siyempre kay Bongo, Ako Bicol. mga kababayan kalatagan. Bicol Sinda. Diyan po sa Monok, hanapon nyo lang ang Gilgal Driving School. Bicol. Haputon nindo si Sir Domingo Bungo. Adyaon po mga kababayan. Ano, sa gabos pong nag-message sa kuya last week katakod sa paghagad ng mga tabang sa Ako Bicol Party List. Bicol. May mga pigahagad na tabang sa to mga kababayan na waraman kabali sa duman sa prioridad or sa listahan kan Ako Bicol Party List ano. Pero igwa kita ni siya nga programang tabang ora mismo digdi po sa Bilog Rehiyon Bicol. Ang tabang ora mismo, ang programa po yan mga kababayan, kadaal daw po yan, Monday to Friday, alauna ning pagkahapon, 1 to 2 o'clock mga kababayan. So duman po sa programang tabang ora mismo, aduman po gabos na klase nin tabang na sa indong hagadon, kompletos ricados mga kababayan. And when we say tabang ora mismo, Duko Bicol Party List, na sabi nga ning nakalinyadang programa mga kababayan sa laog yan ning sarong taon na iyong yan ang mga programa kan Ako Bicol Party List, igwa pa ning panibago o another na pagtabang sa programa ni Congressman Elizalde mga kababayan kan Ako Bicol Party List na inaapod na tabang ora mismo. Kaya magantabay ka mo sa i-search nyo lang sa Facebook mga kababayan ang Ako Bicol Online TV and Representative Saldico duman mga kababayan maluwas duman alauna. Kasuha po ba ang katako duman sa indang programa man na makatuwang duman sa mga kaakian because ang kaputyata ninda yung mga sa and napaabot na ninda kasudma. Okay, so may mga gusto patabing maghagad kitabang mga kababayan, yung sabi nga ning madaralian na tabang mga kababayan, maliban pa kayan News Online TV. O mag-comment lang kamo duman gabo sa detalye itaon nindo tanganing tulos sa Bicolano mga kababayan Congressman Elizalde. Sige mantang pinaghalat-halata pa ang satuyang kapart Domingo Bongo. Mahagad pa kita ning mga dagdag pa ng mga bareta development katakod kan mga pinagigibo kan Ako Bicol Party List. As I said mga kababayan, importantihon ano na ang lambang ahensya o ano man yan na grupo, departamento konektado sa gobyerno, importante tabi mga kababayan ang inaapod na transparency sa mga programa na pinag-iimplementar kan lambang opisina. Ini sa asaro na ini na halimbawa na sharing kan book account and Facebook page na kung saan naaaraman kan mga tao kung ano ang pinagigibo kan sa tuyang mga link Ninang Rita Sato. Marhay na pagka morning tabi sa Indogabos. Asin sa tuya pong mga listeners digdi po sa bilog na runa nin Catanduanes sa 11 munisipyo. Marhay na pagka morning tabi sa Indogabos. And siyempre man ang sa tuyang mga fanatic listeners digdi po sa Sentro Canvirac, Bato, San Andres,
sa pigaabot kan sa tuyang signal, marhay na pagka morning, and sa aldaw na ini sana nasa maray kamong perming kamugtakan, pag iriba ang sa indong mahal sa buhay. Bicol, bakong mapaabaw-abaw ako Bicol, sabay-sabay na ikurahaw. Sindak, Diyan palan mga kababayan sa Virac Airport, istriktohon ang kuyan dyan, marayman, istriktohon na dai pwedeng maglaog ang bakong pasahero. sindak, Dai pwedeng maglaog, kaya kung dati ang pasahero mo iyahatod mo duman mismo sa laog ka nga airport, nakalaog ka pa nga ni duman mismo sa pinaka building mga kababayan, pero ngunyan ibang-iba na. Ibang-iba na. Duman ka na lang sa hanggang gate ka na lang. So pasahero na lang ang pwedeng maglaog. Maski aki mo man yan o kapamilya mo, duman lang talaga ang ihahatod mo. Di ka na pwedeng maglaog. Arogan ka istrikto ang kunyan-ngunyan Virac Airport. may disiplina sa sadiriya. Okay man ang siring kaiyan, basta patas lang ang laban. Sabay-sabay. Kasi aran dain do istriktuhan. Kaya kung istrikto gabos, dapat daing pilion. Ta kung may pipilion ka mo, o makukunya na naman kamo kaiyan, masasaway naman kamo kaiyan, palakasan o pag-discriminate ning tawo. Kaya okay yan, ayos yan, basta tamang implementasyon, patas ang laban. Plano dapat daing ururihan. Good morning man kay JC Uniforme, Jonald De Belen, and George Valderrama. Sa pag-alalay. Sa gabos na nakatutukan sa tuyang programa this morning, marhay na pagka-morning, and Junel Mendoza Torsilino. Bakong mapaabaw-abaw ako Bicol. Sige mga kababayan, kung igwaman kamong concern na gustong hagado nin tabang sa Ako Bicol Party List, gustong linawon, bukas po ang satuyang linya 0928-622-1936. Siguradong makakaabot ang sa indong kahagadan nin tabang. Kaso sa kaaging aldaw, siguro halos mga nasa, I think di mababa sa 10 na nagmensahe sa tuya. Ako po mga kababayan, daluyan lang po kita. Ibig sabihin, bridge or tulay kan sa indong mga kahagadan, biyapasa ko man yan sa satuyang provincial coordinator. And ang provincial coordinator man, iyo man ang mag-assess sa indo. Kung yan medical assistant, matik yan. Diyan po yan sa recommendation sa DSWD region na diyaon sa Barangay Constantino, matik po yan. Tab, cellphone po kita i-address ta po duman sa programang Tabang Ora mismo. Taad duman kadakol ning tab duman, tablet, nananaosin da duman. Pero before ka man tatawan, dapat igwan ng interview dahil sisiguradohon ninda na inot sa gabos estudyante gahagad ki tabang. Duman naman sa mga kunyan sa mga school supplies na pinagahagad ninda sa tuna ka sa ta kung isipon gura naman sa mga i-provide yan. Kaya siguro magkuyan daraning lapis digdi sa coupon ban or ano pa man ang mga educational supply na pwede tang sabi nga ning itabang sa satuyang mga kababayan na talaga namang kaposyonal na ang paggamit ning uniform. Kasaod nakaulay ta si Madam Susan Coliano, ang DepEd Catanduanes, Vice President and DepEd Secretary Sara Duterte, katakod duman sa uniform mga kababayan. Kaulang kan sa indong budget, no problem. Pwede ka mong magpagibo ng uniforme kung komportable ka mo. Duman naman sa daing kakayanan na magbakal ki uniforme and para bang garong kaulangan pa sa inda, bako itong magiging kaulangan. Mga kababayan, pwede ka mong maglaog sa eskwelahan na daing naka-uniforme. Okay lang kung naiiba ka sa paglaog mo sa eskwelahan, pero ang iba mala duman sa interview ta, aramo kaya itong mga sa elementary, lalong-lalo na iba man ang pagmati ning sarong aki na mapunta sa eskwelahan na naka-uniform. Iba man yan ang namati kayan. Pero yun nga iyan, iba-iba ang status kan buhay ning tao, of education, na mamig sa eskwelahan. May disiplina. Yan po na nasa challenge man sa mga
sa tuya man kuta ng mga kababayan, nasa pang pribado man o nasa pang gobyerno, lalong-lalo na yung mga elected official ta, kung igwa man sa nakamuning medyo sobrang budget, mas maray na makapagtuwang man kita. Tanganing day na kamo maabala, pwede nyo man ipaagi sa tuyang programa. May programa kitang Monday to Friday, program bilang provision ni Catanduanes. Ilalong-lalo na digdi sa Sentro Canvirac na medyo haranihon lang. Oh yeah. Nakadakol talagang mga kababayan ta na medyo adyaon sa mga parting laylayan ang nangaipo maning alalay. Maray sa nakita ta, maski ano sabihon, maski po tinapay pagkaaga, pandis kanon pang morning. Nasa lamisa, may juice pa yan, may mga prutas pa yan. Yung medyo maluwang-luwang. Samantalang may mga kababayan kita na as I said, pag mata pagkaamay, mga kababayan, mala ganing tubig, bubunto ganing dahon ning abukado, ta mala maski pambakal ning kape, wara. Mga siring ka na senaryo na ang paglaom ta, warang nangyari kan, pero igwa tabi mga kababayan. Sa satuyang ko yan, sa satuyang lugar. Kaya kung igwa man ka mo ning surosobra, ugalion ta na as